khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Hambai. Norokni bana rok phaikha. Puila belai belai kaham bai chini media friend rokno. Tini kaisa duita onchol twi chwng Brigduan committee hall o chwng kaisa meeting tongmani, oro joining program tongo. Chini central ni phaimanjak phaijak chini most senior leader, chini vice president, chini Krishna Kanto sir. Ang gana tongo chini central leader, vice president chini Rajendra Reang. Tei omo hai kheno chini division leader bo tongo, o onchol duita committee ni oro tini bo kaisa meeting nangmani, phainai 4 tarik December Khumulwng ni chini state level gathering twiwi. Gabonamani chwng khub tini Korbuk division ni hai khe party IPFT ni wngwi chwng khub anondo wngkha tini, kaisa khusi ni din mano, tamo khe chini ani dadu no kwlaio, chini Tipra Mothani senior leader hinmano bo ADC ni simin Tipra Motha o kam khlai phaimani, tini bo chwngno chini party no hamjagwi bini netritwo o 16 family 50 juta tei party IPFT ni bana bo romkha, chwngbo bono khabai khukbai lamsogo chini party IPFT Korbuk division party ni wngwi chwng kha khaio bini netritwo o chwng taibo agam dino jara chwngno tabukno je IPFT no kwrwi hwnwi chwng tabuk twrwk twrwk chwng sara Tripura ni wngwi bo Korbuk division bo haino chwng buini division ni sate sate Korbuk division bo haino twrwk twrwk agugwi tongo. Agami dino IPFT ni main motto, main struggle chwng bo jaga thangwi sogwi nai chini Tiprasani bagwi abono naharwi chwng bo state ni kok khwnai mane central ni kok khwnai no chwng samung khai tongo, agami dino khai thanai. Hambai. Ayong sakari nwng tini bo party ni yakarwi tini IPFT ni bana rom phaikha? Tipra Mothani. Tipra Mothani. Tamni bagwi Tipra Motha yakar? Tipra Motha wngkhano sikang bukchawi kusugo khibjak hai. Bono tei aro songmothon kaisa wngya abo. Buphuruni simi nwng Tipra Motha rok khai phaimani tabuk sujora? ADC ni simi. ADC ni simi. Bobo hai nwng Tipra Motha o hamya rok nukmani, bobo hai tabuk? Tipra Motha to chwng onek nugo, Delhi o wngkhano BJP thakjak. Bidhan Sabha khe BJP thakjak. Ekmatro ADC o wngkha alada. Aboni bagwi ang chajakya. Tipra Mothani samung rokno chajakliya ta na? Chajakliya. Khe tini IPFT ni bana romani naharmung tamo tong? Omo wngkhano ang je nukmani, omono chini Tripura no rakhoknai hinwi. Tipraland ni samung bo? Tipraland ni samung bo. Nini mung yang? Ani bumung khe Ramthakur Debbarma, para khe Sanchandra Para, hwnkhe Korbuk division ni senior leader. Tipra Mothani? Acha, hambai. Please. Chini manjaknang minister ni yak romwi chini baksa dui tin mas chini duita oncholni ekeba Rambhodro oncholni president chini officer, Rajya Committee ni wngwi President chini Sir Rajendra Reang,